א גוט מארגען, ערב שבת קודש, פרשת תולדות, ראש חודש כסלו, אונז זעמער אין א אנדערע פלאץ אזוי ווי מען קען זען דא, און היינט זעמער אונז דא אויך מיט די תלמידי הישיבה וואס גייען מיט מיט לאור רבינו, מען גייט מיט ווי מען גייט, און יעצט זעמער באיי הים אין די Caribbeans, און מען ערפילט די נביאה אז אפילו אין די אינזלען וועלן זיין תורה ווי מען גייט און ווי מען שטייט. און יעצט זעמיר אונז דא live פון חבד, און א גרויסע דאנק פאר די רב דא, ר' מנחם מענדל הילל זרחי, פון די גרויסע בנן של קדושים און די גרויסע בעלי מיוחסים פון חבד, וואס איז דא די רב, און האבן געהאט דא צו דאווענען, ס'איז געווען דא א גרויסע עולם דא, ס'איז געקומען דאווענען דא, ראש חודש, זייער שיין געווען, אבער יעצט ווען מיר גייען ווייטער ווייל באלד קומען שוין די רייניגערס clean ען, העמער גיין מאכן יעצט די השלמת הפסוקים פון פרשת תולדות, און מ'וועט טון משניות און גמרא, און עס איז זוהר א הערליכע זוהר די וואך, און מ'וועט גיין איינס צוויי דריי, let's dive in. היינט אויכעט לאמיך דערמאנען דאס יונגעלע וואס דורך אים האט מען מזכה געווען אידן אז ס'איז ארויפגעגאנגען אויף twenty four six, דער יונגעלע דארף א רפואה שלימה הייסט ישעיה בן חווה, יעדער איינער זאל אינזין האבן יעצט, ווייל מען קען נישט וויסן פון וואו קומט די זכות, מען זאל אינזין האבן ישעיה בן חווה, אז ס'זאל זיין א beautiful ע, א געזונטע, א שנעלע recovery, א speedy recovery, א רפואה שלימה במהרה, אינגאנצן, ער זאל ארויסקומען, זאל קענען פארציילן פאר יעדן איינעם אז ער האט געלערנט חק דארטן אין שפיטאל, און ער האלט מיט די חק שיעור זאגט ער, וועגן דעם האט מען עס ארויפגעלייגט twenty four six, זאל מען טאקע זאגן קוק אן, איך האב אנגעהויבן צו לערנען חק, און boom, איז ארויסגעגאנגען, מען קען שוין מאכן א סגולה פון דעם. מען זאל גיין פאר יעדן איינער ווער ס'דארף האבן א רפואה, לערנען חק. נישט מיין סגולה, ס'שטייט נאך פון צדיקים פון פריער. איין טאג וועט מען רעדן באריכות אלע זאכן וואס צדיקים האבן געזאגט דורכאויס די דורות פון לערנען חק לישראל. יעצט לאמיר אריינגיין אין תולדות כ"ז פסוק ב'. ויאמר, דא האלט מיר יעצט דא אז יצחק איז שוין געווארן בלינד וועגן די smoke וואס איז פארגעקומען דארטן. די אויגן זענען געווען שוואך, האט ער געזאגט, הנה נא זקנתי, איך בין שוין אלט, לא ידעתי יום מותי, איך ווייס נישט ווען, א מענטש ווייסט נישט ווען מ'גייט שטארבן, איז במילא יעצט איז א צייט וואס איך קען בענטשן, איך וויל ענק בענטשן, איך וויל איבערגעבן מיין ברכה, ואמר, הא כען סייוויס, לית אנא ידע יומא דאמית, איך ווייס נישט ווען איך וועל שטארבן, ועתה און יעצט, שא נא כליך, זאגט ער פאר זאגט ער פאר זיין גרויסן זון עשיו, שארף דיינע כלים, תליך, דאס וואס הענגט אויף דיין אויף דיין. דיין פאסיק, דאס מיינט זאגן דיין שווערד, אדער דא אנדערע פשטים וואס דאס מיינט, וקשתך און דיין פיילנבויגן, וצא השדה, און גיי ארויס אין פעלד, וצידה לי צוד, צויד, פאנג מיר א צויד, די היי וואס שטייט ביי צויד דא, שטייט עכט עס צויד, אזוי ווי צידה לדרך, א שפייז פאר דעם וועג, but די היי קען מיינען. שטייט ערגעץ אז ס'איז ער האט אים אויסגעלערנט די פינף זאכן וואס מ'דארף זיך אפהיטן ביי שחיטה, ער זאל עס טון אזוי ווי עס דארף צו זיין, ער זאל שעכטן שארף, וואס האט ער געמיינט צו זאגן? ס'זאל נישט זיין קיין פגם, ער האט אים אויסגעלערנט די הלכות שחיטה עס זאל זיין ריכטיג געטון געווארן. איך סב קיין זיינך סייפך וקשתך ופיק לחק לך גיי אין די פעלד וציד לי צידה און פאנג מיר א געפאנגעניש. ועשה לי מטעמא מאך מיר געשמאקע עסן, כאשר אהבתי אזוי ווי איך האב עס ליב, והביא לי, און ברענג עס מיר, ואוכל און איך זאל עס עסן, בעבור תברכך נפשי, אז מיין זעהל זאל ווערן געבענטשט, בטרם אמות פאר איך שטארב. now, אסאך שטעלן זיך, יעקב, יצחק האט געדארפט האבן וויאזוי ער האט עס ליב, געב מיך עס filet mignon, ס'איז נישט דאס האט ער געמיינט, ער האט געהאט נאר העכערע ענינים אין דעם, און איינע פון די זאכן וואס שטייט תברכך נפשי, וויאזוי מ'זעהט דורכאויס די גאנצע צייט ווי ער בעט נפשי, אז ס'איז איינע פון די זאכן איז אז מ'געבט פאר די נשמה א כח דורך דעם וואס מ'געבט מ'געבט אים די עסן, מ'געבט אים שמחה, און דורך אין שמחה אלא בבשר האט אים געזאגט געב מיך די reasons אז ס'זאל צוקומען צו שמחה אזוי קען מיין נשמה ברענגען די גרעסטע ברכות. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו, רבקה הערט אונטער ווי ער הערט ווי יצחק רעדט צו עשיו בנו צו זיין זון, וילך עשיו השדה און ביזדערווייל איז עשיו געגאנגען אין פעלד אריין לצוד ציד צו פאנגען א געפענגעניש להביא צו ברענגען פאר זיין טאטן, ורבקה שומעת כדמי ליצחק מעשיו בניה, ואז עשיו לחק לו ומצא ציד לעשיו, ורבקה אמרה אל יעקב בנה, רבקה זאגט פאר איר זון יעקב לאמר אזוי צו זאגן, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמר, איך האב געהערט ווי דיין טאטע רעדט מיט דיין ברודער עשיו אזוי צו זאגן, שטייט צוויי מאל לאמר דא, שטעלן זיך שוין אויף די מפרשים, איינע פון די זאכן איז אז אימר, אזוי ווי מ'האט שוין אמאל געזאגט אימר איז א ווייכע וועג ווי אזוי רעדן אמירה רכה, אז בעצם האט יעקב געבעטן עשיו ער זאל קומען מיט אמירה, ער זאל רעדן מיט א ווייכקייט, און מילא רבקה האט עס אונטערגעהערט, האט ער געזאגט יעצט איך האב פאר דיך א זאך, איך וויל דו זאלסט יעצט pretend ן צו זיין עשיו, but איך וויל זאלסט בלייבן מיט די איין לאמר, מיט די, דארפסט נישט יעצט נאכמאכן עשיו מיט די קול, ווייל ער גייט דיך אליין נאכצומאכן. אזוי האב איך אונטערגעהערט פון יצחק רעדן אזוי. רבקה שמעת כמאי ליצחק ומעשה ברעי, ואזל עשו לחקלו, למאי תצייד יא, ניין, רבקה אמרת ליעקב ברו למימר, הוא שמועס יעזוב איך ממלא עשו בוכיו למימר. הוביל את ציי, ברענג מיך געפענגעניש בסיילה מטעמה, ואכילה און איך וועל עס עסן, ואברכך און איך וועל דיך בענטשן, לפני השם, פארן אייבערשטן לפני מותי פאר איך שטארב. עשו לצייד ועבד תבשילן, ואכל ואברכני קודם השם קודם מותי. ועתה בני, און יעצט מיין קינד, שמע בקולי, הער אין מיין קול. אזוי זאגט רבקה פאר איר זון יעקב, הער צו מיין קול, mean to say אפילו ס'איז sound ווי ס'איז א זאך וואס מ'טאר נישט עכט טון, ס'קוקט אויס ווי מ'פאפט אויס און מ'לייגט ערנסטע נסיונות, אבער הער אויס מיין קול. ס'דא אפאר פשטים וואס ער מיינט צו זאגן. איינס איז, דיין מאמע זאגט עס, און אסאך מאל פאר כיבוד אב ואם מעג מען עובר זיין א אנדערע זאך אויב די טאטע מאמע הייסן certain זאכן. און נאכדעם איז דא א זאך וואס שמע בקולי הער אין מיין קול, ווייל איך בין א נביא, און איך זאג יעצט מיט די נביא ווייס איך אז דו מוזט באקומען די ברכות, so you can bypass ווי מען זאגט די די part ווי דו האסט מורא פון, הער אויס מיין קול, טו וואס איך הייס דיך, לאשר אני מצוה אותך וואס איך הייס דיך. איך עם ברי קבל מני למו די אנו מפקדו יוסך. לך נא אל הצאן, גיי צו די שעפעלעך וקח לי משם און נעם פון דארט שני גדיי עזים טובים, צוויי ציגעלעך, וואס זענען גוטע ציגעלעך, זאגט רש י אז די זענען געווען די כתובה, און ס'איז געווען אירס, ס'איז געווען מיינס, נישט פון גזל, נעם נישט געגאוועזל נישט פון קיינעם, נעם פון וואס אונז אומר, און דאס איז געווען די כתובה האט מען געשריבן אז זי באקומט יעדן טאג צוויי דאס, so האט זי, נעם עס פון מיך. און נאך א זאך שטייט רש י אז ס'איז געווען פסח דעמאלטס, האט זי געבעטן נעם צוויי ציגעלעך איינס זאל זיין ווי א קרבן פסח, און די צווייטע פאר קרבן חגיגה, וואס מען זאל קענען ואעשה אותם מטעמים, און מאכן געשמאקע זאכן לאביך פאר דיין טאטן, כאשר אהב אזוי ווי ער האט ליב, אזא כאן לבאז אנא וסב לי מטעמם, תרין גדיא בר איזן טבין ועבד יעשון תבשילין לאביך כמדה רחם, והבאת לאביך זאלסט ברענגען פאר דיין טאטן, ואכל און זאל עסן, בעבור אשר יברכך אזוי וועט ער דיך בענטשן לפני מותו פאר ער שטארבט, ותעש לאביך ויאכל בדילא דברכינן קודם מותו. ויאמר יעקב אל רבקה אמו, יעקב זאגט פאר זיין מאמע רבקה, הן עשו אחי איש שעיר, וויאזוי קען איך עס קענען טון? מיין ברודער איז דאך א הארעדיגע skin, אלעס איז אים האריג, ואנכי איש חלק, און איך בין א גלאטע מענטש, די moment מיין טאטע גייט מיך אנכאפן, וועל איך זיין געפאקט דא. ואמר יעקב לרבקה אמו, הא עשו אחי גבר שערן אנא גבר שעיר, אולי ימשני אבי, וואס איז טאמער מיין טאטע גייט מיך טאפן? והייתי בעיניו כמתעתע, איך וועל אויסקוקן ווי א פאפער פאר אים, וויאזוי איינער זיך try ען צו אויסשפילן, והבאתי עלי קללה ולא ברכה, און נישט נאר איך האב נישט באקומען קיין ברכה, איך האב נאך באקומען א קללה אויכעט, ווייל האט ער געטראכט אז לאמיר זאגן טאקע מיין טאטע וועט בענטשן עשו וועל איך אויך באקומען עפעס א ברכה, but אזוי איך וועל זען איך האב אים אויסגענארט, קען ער מיך אפילו נישט געבן קיין ברכה אויך נישט, so ער האט מורא געהאט, מאמי מששני אבא ואי בעיני כמסלועיו ואעשה עלי לבטן ולא ברכון, ותאמר אמו, האט די מאמע געזאגט עלי קללתך בני, און אויף דעם איז דא אסאך פשטים יעדער מפרש האט א אנדערע זאך וואס ער זאגט, אבער basically פשוט פשט איז, אויף מיר, חלילה וחס אויב ס'איז דא א קללה וועל איך עס נעמען אויף מיך, אדער עלי קללתך בני, די קללה קומט זיך אויף מיך אויב גיי איך דיך נישט לאזן באקומען די ברכה איז דאס א קללה פאר מיך, אזוי איז דא אסאך מער פשט וואס ס'מיינט צו זאגן, אבער ס'מיינט צו זאגן אויף מיך איז די קללה האב נישט מורא מיין קינד, אך, נאר איין זאך בעט איך דיך שמע בקולי, הער מיין קול ולך און גיי קח לי נעם עס פאר מיך, טו וואס איך האב דיר געהייסן, נעם און איך וועל שוין אפקאכן און איך וועל שוין מאכן פון דעם זאכן. ואמרת לאמו אולי יתאמר בנבואה דלא יעשון לבתי עלך ברי ברם קבל מני ואיזל סב לי. וילך איז געגאנגען ויקח און גענומען, ויבא לאמו און עס געברענגט פאר זיין מאמע, ותעש אמו מטעמים, זיין מאמע געמאכט מטעמים כאשר אהב אביו, אזוי ווי זיין טאטע האט עס ליב געהאט, ואזל און סיי וואס אל אמו, ויצא אמו לתבשילין כמדה רחם אביה, ותקח רבקה את בגדי עשיו בנה, און רבקה האט גענומען די קליידער פון זיין, פון איר זון עשיו הגדול, דער גרויסער זון, החמודות, די קלינע, אשר איתה וואס איז געווען מיט איר בבית אין הויז, ס'הייסט ער געהאט די וואס גענוצט אין פעלד איז געווען שמוציג און אלע זאכן, געהאט א clean ע set אין די הויז, נאך א פשט איז עס איז געווען special coat, דאס איז געווען עשו האט גע'גנב'עט פון נמרוד'ס coat, וויאזוי גייט עס? עשו, נו ווי איז יואלי פערל ווען איך דארף אים? עשו, נו okay, אה לחיים לחיים. אשר בבית, ותלבש את יעקב, און ותלבש את יעקב בנה הקטן, און איז אנגעטון דעם דעם פאר פאר יעקב איר קליינער זון האט אנגעטון יוסף עשו'ס coat וואס איז געווען פון נמרוד וואס קומט פון אדם הראשון נאך, און ס'האט געהאט א ס'האט געהאט א מורא'דיגע value דער coat און די עשו האט עס געהאט, און דאס האט געהאט א חיות אויף זיך מיט אלע זאכן, so האט אנגעטון דאס, און סיי וואס רבקה יעצט לישע עשו ברא רבו דאחיותו די די קלינע, די אמאל בבית וואס איז געווען אין די הויז, וילבש את יעקב ברא זעירו. ואיז אורות גדול הוא איזם, און אויך האט עס ארויפגעלייגט אויף די skin, אויף די האנט און אויף די האלז האט עס ארויפגעלייגט פעל פון ציגעלעך, והלבישה על ידיו האט זי אנגעטון אויף די האנט, ועל חלקת צוארו און אויף די גלאטקייט פון די האלז, אזוי אז מ'זאל אז מען זאל נישט מיינען אז עס איז יעקב. ויעש משך הגדיא ביזי על בישת על גדוי ועל שאי' סברוי' ותיתן את המטעמים, און זי געגעבן די מטעמים ואת הלחם און די ברויט אשר עשו וואס זי געמאכט ביד יעקב בנו אין יעקב'ס האנט אריין, געב עס זיין טאטן. ויבא יעקב צו ויעש לחם מיט די עבדות בידו דיעקב ברא. ויבא אל יעקב און זיי קומען צו יעקב, ויבא אל אביו און זיי קומען צו איר טאטן ויאמר אבי, און ויבא אל אביו און קומען צו זיין טאטע. ויאמר ער זאגט אבי, מיין טאטע, ער גע test די water, ער גע try ט קודם זען וואס ער גייט זאגן, טאמער גייט ער זאגן יא יעקב, דעמאלטס איז blow די cover. so ער האט געוואלט זען דא, ער גע test אזוי ווי, איך ווייס אז מיין מאמע בעט מיך עס, מוז איך עס טון, אבער לאמיך עס טון אין א safe way, אבי, מיין טאטע, ויאמר, האט ער געזאגט, הנני, איך בין דא, מי אתה בני, ווער ביסטו מיין קינד? ואל בת אבי, ואמר אבא, ואמר הוא אנא, מאן ברי, מאן את ברי, ווער ביסטו מיין זון? ויאמר יעקב אל אביו, און יעקב זאגט פאר זיין טאטע, אנכי, ס'איז איך, עשו בכורך, עשו איז דיין בכור. ער האט אזוי געזאגט אויף אזא אופן אז ס'זאל נישט הייסן קיין גראבע ליגנט. עשיתי, איך האב געטון כאשר דברת אלי ווי דו האסט גערעדט צו מיך, קום נא, כ'בעט דיך please, שטיי אויף פון ווי דו ביסט, שבה קום אהער ואכלה מצידי און עס פון מיין געפענגעניש בעבור תברכני נפשך, אז מיין נשמה, מיין זעהל זאל ווערן געבענטשט. מצידי מיינט נישט צו זאגן פון געפענגעניש דא, מיינט צו זאגן מצידי אזוי ווי צידה לדרך, מזון וצידה הגיע לנפשינו, יא? ואמר יעקב לאביו, אנא עשו בכורך, אנא עשו בכורך, איך בין עשו דיין בכור, עבדות כמו דמללת לי, קום געאן איסתחר, ותאכל מצידי, בדיל תברכני נפשך. ויאמר יצחק אל בנו, יצחק זאגט פאר זיין זון, מה זה מיהרת למצוא בני, אזוי האסט דיך אזוי שנעל געיאגט צו, צו, אזוי, וויאזוי האסט דיך אזוי שנעל געיאגט, איך האב דיך יעצט געבעטן, wow, פשו, שוין געקומען דא. ויאמר, און ער האט געזאגט, כי הקרה ה' אלקיך לפני, דער אייבערשטער האט עס האט עס פאר מיך, האט מיך צוגעפירט אזוי פאר מיך. ואמר יצחק לבנו, מה דין החיות להשגחה ברי, ואמר הרי זמן ה' אלקיך קדמי. אזוי ווי יצחק האט געהערט ווי ער זאגט ה' אלקיך, wow, ער רעדט מיט אזא מין באשעפער, פריער זאגט ער געשי נא please, ער איז נישט צוגעוואוינט צו דעם, but ער געדענקט אויכעט אז ער האט אפגעשמועסט מיט יעקב מיט עשו אז ער גייט רעדן ווייך, ער גייט, וואו דו מאכסט עס גוט, but לאמיך זען, ער האט אנגעהויבן צו האבן suspicious. ויאמר יצחק אל יעקב, יצחק פאר יעקב, גשה נא קום צו נענטער ואמשכה, לאמיך דיך טאפן בני מיין זון. האם אתה זה בני עשו, צו ביסטו טאקע מיין זון עשו, אם לא אדער נישט. ויאמר יצחק ליעקב, קרב כאן ואמשכך ברי, העדיין ברי עשו, אם לא. ויגש יעקב אל יצחק אביו, יעקב קומט צו נענטער צו יצחק אביו זיין טאטן יצחק, וימשהו האט אים געגעבן א טאפ. ויאמר ער האט געזאגט ושמת הקול קול יעקב, ביסט אזוי ווי צום אפגעשמועסט, דיין קול איז טאקע ווי די קול פון יעקב, והידים ידי עשו, און די האנט איז געווען די האנט פון עשו. איז דא א רמת וואלי וואס זאגט, צו מיר רעדן וועגן רמת וואלי מער שוין מער באריכות ווען עס קומט די יארצייט, יעצט אין טבת אין נעקסטע חודש, אבער די רמת וואלי זאגט אז אז עס איז געווען אינטערעסאנט ווייל די ברי ווייל עשו איז געווען ממש משונה איז זיין הענט איז געווען נישט סתם furry אזוי ווי מ'זאגט האריגע הענט, עס איז געווען ממש אזוי ווי א ציג, so עס האט גע sound יא די ציג איז נישט געווען wasn't suspicious at all, ידיים ידי עשו איז קלאר, עס איז נישט געווען קיין שום ספק נישט, ווייל עס איז געווען ממש אזוי ווי א ציג. ויקרב יעקב לבת יצחק אביו וימשהו ויאמר קלא דיעקב הודעי יהודעי דעשו ולא הכירו און האט נישט דערקענט כי היו ידיו כידי עשו ווייל זיין האנט איז געווען ממש אזוי ווי די האנט פון עשו אחיו זיין ברודער שעירות האריג ויברכהו האט אים געבענטשט ולא שתמיד הרי ידוע כידי עשו אחיו שעירם ברכם ויאמר האט אים געזאגט אתה זה בני עשו דו ביסט האט אים נאכאמאל געפרעגט דו ביסט מיין זון עשו ויאמר האט געזאגט אני איך בין. איך בין. ואמר עדיין ברי עשו, ואמר אנא, איך בין. ויאמר הגשה לי, ברענג מיך צו, ואוכלה, און איך וועל עסן מציד בני, פון די עסן פון מיין קינד, למען תברכך נפשי, אז מיין זעהל זאל ווערן געבענטשט, ויגש לו, האט אים עס דערנענט, ויאכל געגעסן, ויבא לו יין, האט אים געברענגט וויין, טאקע עס זאל צוקומען צו שמחה, וישת, און ער האט געטרינקען. פון ווי האט ער געהאט וויין? שטייט אז מלאך מיכאל האט אים געברענגט די וויין. און דאס איז נישט געווען סתם וויין, עס איז געווען יין משומר, האט אים געברענגט דאס איז געווען מורא'דיגע וויין. ואמר קרב לי ואכל מציד דברי, בדיל תברכני נפשי, וקרב לי ואכל ואייתי ליה חמרא ושתי. ויאמר אליו יצחק אביו, און יצחק זיין טאטע האט אים געזאגט אזוי, גשה נא, קום צו נענטער ושקה לי בני, און געב מיך א קיש, געב א קיש, געב א קיש פאר מיר. ואמר לי יצחק אבי, קרב כאן ושק לי ברי, אזוי ווי ס'שטייט אז א קיש איז א spiritual power, א קיש ווען א מענטש געבט א קיש פאר איינעם exchange ט מען energy, ס'איז א מורא'דיגע הייליגע זאך, so וועגן דעם מען געבט א קיש דעם רבינ'ס האנט, מען קישט א טאטע'נס האנט, די מאמע, ס'געבט א, ס'איז א spiritual connection, ווי מען געבט איבער א. מען גייט איבער פון פון די נשמה צו א צווייטן, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך דאס, אז מען געבט א קוש פאר די טאטנ'ס האנט אדער פאר די פנים, ויגש, און דערנענטער ויגש ישק לו, ער האט אים געגעבן א קוש, דאס איז די ווארט קיש, קיש, kiss, שק, שיק, ס'איז, אסאך מאל זעט מען אז די רעכטס און לינקס איז מתחלף אין ענגליש און אין אידיש, אדער אין צו לשון קודש, ווייל זיי ליינען פון לינקס אויף רעכטס, ישק, קישיא, קיש, א קיש געגעבן, אזוי ווי אויך אין די ווארט נחש איז א שלאנג, יא, so נחש אין ענגליש איז snake, און אין אראביש איז خناش, so ס'איז אזוי ווי א שלאנג וואס דרייט זיך ארום, so נחש, חנש, snake, snake, so דא איז א קיש, שיק אים א קיש, איך וועל דיר עס אפגעבן. וירח את ריח בגדיו, און וירח את ריח בגדיו ווען ער געשמעקט די ריח פון זיינע קליידער ויברכהו האט אים געבענטשט, ויאמר ער האט געזאגט ראה ריח בני כריח שדה, זעסטו, די ריח פון מיין זון איז אזוי ווי די ריח השדה, אשר ברך השם וואס די אייבערשטער האט געבענטשט, so וואס הייסט, רשי פרעגט וואס הייסט דאס איז דאך א די ריח פון פון ציגעלעך האט נישט קיין גוטע האט נישט קיין גוטע דאס, נאר ער האט אים אריינגעברענגט די ריח פון גן עדן ווייל דאס איז נאך געקומען פון אדם הראשון נאך די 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 coat, דאס שמעקט פון די גן עדן שמעקט. עס קומט נאך פון גן עדן. וקריב ונשק ליה וברך את ריחא לבשיה וברכיה ואמר חזו ריחא דברי כריח דחקלא דברכי השם. נו, מען האלט יעצט ביי שישי. שישי, וואס ליינט מען ביי שישי? ויתן לך אלקים, מען האט אים אנגעהויבן צו בענטשן און האט אים געגעבן די ברכה וואס אונז זאגן מיר יעדע מוצאי שבת, ווען אונז בענטשן מיר זיך אויך איינעם דעם צווייטן מיט די זעלבע ברכה וואס יעקב האט געבענטשט, וואס יצחק האט געבענטשט יעקב. ויתן לו אלקים, די אייבערשטער, ויתן לך אלקים, די אייבערשטער זאל דיך געבן מטל השמים, פון די טוי פון הימל, ומשמני הארץ, פון די פעטנס פון די ערד, ורוב דגן ותירוש, און אסאך תבואה און וויין, ויתן לך השם מטל דשמיא מטוב דארעא ושגיות כעיבור וחמור. יעבדוך עמים, יעבדוך עמים, זאל זיך דינען די פעלקער, וישתחוו לך, און זאלן זיך בוקן לאומים די פעלקער, די קעניגרייכן, הוי גביר לאחיך, דו זאלסט זיין א האר, א הער צו דיינע ברידער, וישתחוו לך בני אמך, און דיינע מאמע'ס קינדער זאלן זיך בוקן פאר דיך, אורריך ארור, די וואס שעלטן דיך זאלן זיין געשאלטן, ומברכיך ברוך, און די וואס בענטשן דיך זאלן זיין געבענטשט. יברכינן עמים וישתעבדון לך מלכי הוי רב לאחיך ויסגדון לך בני אמך, לייטך יהון ליטן, און מברכין יהון בריכן, די וואס שעלטן דיך זאלן ווערן געשאלטן, און די וואס בענטשן זאלן זיין געבענטשט. ויהי, און אזוי ווי עס האט זיך געענדיגט, ויהי, ס'איז געווען כאשר כלה יצחק, און אזוי ווי יצחק האט געענדיגט לברך את יעקב צו בענטשן יעקב, ויהי און ס'איז געווען אך יצא יצא יעקב, אזוי ווי יעקב איז ארויסגעגאנגען, ער איז געשטאנען אין די back פון די טיר, מאת פני יצחק, אביו, פון זיין פון זיין טאטנ'ס פנים, ועשו אחיו בא מצידו, און עשו קומט אן מיט זיין געפאנגען, ער כאפט אן מיט זיין מיט זיין מיט זיין פעקעלע דארטן, והוה כד שיצא יצחק לברכאה את יעקב, והוה ברם מיפק יעקב, מקדם יצחק אביו, ועשו אחיו אתא מצידו. ויעש גם הוא מטעמים, האט אויך געמאכט מטעמים, ויבא אל אביו האט געברענגט פאר זיין טאטן, ויאמר לאביו און ער האט געזאגט פאר זיין טאטן, יקום אבי, שטיי אויף טאטע, ויאכל את מצד בנו פון טאטן פון זון'ס צד, דו זעסט די חילוק וויאזוי ער גערעדט און וויאזוי יעקב האט גערעדט, ער האט געזאגט יקום נא אבי, יקום אבי טאטי שטיי אויף, שטיי אויף טאטי, איך האב געוואלט עסן, דוד וחנה נפשך, איך וויל איך דארף א ברכה, דוד אבי שכינה ועבד לאביו ואמר לאביו יקום אבא, שטיי אויף, ויאכל מצד דבריהם, עס פון דיין זון'ס געפאנגעניש, בדיל די דברכינה נפשך, ויאמר ליצחק אביו, ווען זיין טאטע יצחק הערט אזוי, מי אתה? ווער ביסטו? ויאמר ער האט געזאגט אני בנך בכורך עשו, בפירוש, איך בין דיין זון דער בכור עשו. ויאמר ליצחק אביו, מאן את? ויאמר אנא בנך בכרך עשו. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, יצחק האט געגעבן א, איז אזוי ערשטוינט געווארן מיט אזא, אזא ריזיגע, אזא שאק, ויאמר ער האט געזאגט, מי? ווער איז ער? איפה הוא? ווי איז ער? הצד ציד, דער וואס האט שוין געפאנגען, ויבא לי און האט מיך געברענגט, ואכל מכל, און איך האב שוין געגעסן פון אלעם. און ער האט געזאגט, ואכל מכל מיינט צו זאגן, איך האב געטון, איך האב אלע טעמים וואס איך האב געוואלט שפירן האב איך שוין געשפירט דארטן, אלע spiritual טעמים, אלע זאכן, בטרם תבוא וברכהו, און איך האב אים געבענטשט, גם ברוך יהיה, זאל איך שוין זיין געבענטשט אויך, יעצט ווייס איך שוין אז עס איז יעקב, זאל ער זיין געבענטשט, וואס? יא, שטייט אז עס איז געווען פסח. און ס'איז געווען אזוי ווי געגעסן די קרבן פסח, געגעסן אפיקומן, אין מפטירין אחר אפיקומן, so איך קען שוין נישט עסן יעצט, איך האב שוין אלעס געגעסן יעצט, ווער ביסטו יעצט, ווי קומסטו יעצט אן דא, און נאך סדר. און ער געווען אזוי ווי געכאפט צו יעקב, זאגט ער גם ברוך יהיה, זאל אויך זיין געבענטשט. ותבע יצחק תבואה רבה עד לחדו ואמר מאן ידעכי, די צד צייד ואוה לי ואכילת מקוה עד לא סייל, וברכתי אף ברכיה. כשמוע עשו ודברי אביו, אזוי ווי עשו האט געהערט זיין טאטנ'ס רייד, ויצעק צעקה גדולה מאוד האט אויסגעשריגן א גרויסע און א ביטערע געשריי עד מאוד, ביז גאר. ויאמר לאביו און ער האט געזאגט פאר זיין טאטן ברכני גם אני אבי, בענטש מיך אויך מיין טאטע. כד שמע עשו ית פגמא אבוה וצווח צווחה רבתא מרירא עד לחדא ואמר לאביו ברכני אף אנא אבא. ויאמר, און ער האט געזאגט בא אחיך במרמה, דיין ברודער קומט מיט א קלוגשאפט, זאגט רשי בחכמה, ויקח ברכתך, און ער האט גענומען דיין ברכה וואס איך האב אוועקגעלייגט פאר דיך, ואמר אל אחיך בחכמה, וקבל ברכתך. ויאמר, און האט אים געזאגט הכי קרא שמו יעקב, האט מען דער וואס האט אים געגעבן א נאמען יעקב האט אים געגעבן א נאמען נישט עקב, עקב, א פירשט, האט אים געגעבן יעקב איינער וואס גייט אויס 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 ויעקבני מיינט צו זאגן ויעקמני זה פעמיים ער גייט מיך נאכלאקן אדער אויספאפן שוין צוויי מאל, איין מאל איז בכורתי מיין בכורה לקח האט ער גענומען, והנה עתה יעצט לקח ברכתי האט ער גענומען מיין ברכה, בכורתי און ברכתי, ער האט גענומען ביידע, ויאמר ער האט געזאגט הלא אצלת לי ברכה, האסט דאך זיכער אוועקגעלייגט פאר מיך א ברכה, דאס מיינט צו זאגן איך קען נישט גלייבן אז ער האט אלע ברכות געגעבן פאר אים, האסט דאך געהאט initially געוואלט געבן א ברכה פאר יעקב אויך, געב מיר יענע ברכה. ואמר יאות קרא שמו יעקב וחכמיני דבנן תרתין זמנן, יעז בחירותי נסיב והא כענ קבל ברכתי, ואמר הלא שבקתי ברכתי. ויען יצחק, און יצחק האט געענטפערט ויאמר לעשו און געזאגט פאר עשו, הן גביר שמתי לך, איך האב זיך שוין געשטעלט אלס א הער אויף דיך, ואת כל אחיו און אלע דיינע ברידער נתתי לעבדים האב איך אים ארויסגעגעבן אלס זיינע קנעכט, ודגן ותירוש שמחתי ווען מיט תבואה און וויין האב איך אים אונטערגעליינט, ולכה איפה מה אעשה בני, ווי זאל איך גיין זוכן וואס איך האב געטון, וואס קען איך יעצט טון, איך האב שוין אלעס געגעבן, וואס זאל איך טון פאר מיין, פאר דיר מיין זון, וואס קען איך טון? ויעזב יצחק ואמר לעשו הרב שויתי לך, וישכל אחי יהובת לילה לעבדים, ויעבר חמר סעדתם ולא כעם מה עבד ברי, ויאמר עשו אל אביו, און עשו זאגט פאר זיין טאטן הברכה אחת היא לך אבי, איז דען נאר פארהאן איין ברכה? ברכני גם אני, בענטש מיך אויך אבי מיין טאטע, וישא עשו לקולו און האט אויפגעהויבן זיין קול ויבך און געוויינט. ואמר עשו לאביו הברכת חד היא לך אבא, ברכני אף אנא אבא, בענטש מיך אויך, וירם עשו קולו און האט געהויבן זיין קול ובכה און האט געוויינט. ויען יצחק אביו ויאמר אליו, און יצחק זיין טאטע האט אים געענטפערט און געזאגט אזוי, הנה משמני הארץ, ס'איז דא פון די פעטנס פון די לאנד, יהיה מושבך וועט זיין דארט ווי דו וועסט וואוינען, מטל השמים, און פון די פון די טוי פון הימל מעל פון אויבן, זאגט רשי משמני הארץ זו איטליה של יוון. אז איטאליע, ס'שטייט אין מדרש, איז נאכנישט געווען, די גמרא זאגט, ס'איז נאכנישט געווען באשאפן דעמאלטס, נאר ס'האט זיך אנגעהויבן מיט א מעשה, מיט א טראפ, מיט א וויין, באריכות וועט מען רעדן איינמאל וויאזוי ס'איז געשען, און ס'איז געווארן מער און מער דאס, אזוי איז Italy געווארן היינט, אפילו היינט זאגט מען made in Italy, ווייל די ברכה פון יעקב, די ברכה פון יצחק. ויען יצחק אביו ויאמר אליו, הנה מש יא, ויאמר יצחק אביו אמר אלי הא מטיבא דארעא יא מותבך ומטלא דשמיא מלעילא, בחרבך תחיה, און אויף דיין שווערד וועסטו לעבן, ואת אחיך תעבוד, און דו וועסט דינען דיין ברודער. והיה כאשר תרד, און עס וועט זיין, ווען דו וועסט זען אז אידן זענען עובר אויף די תורה, און נאכדעם וועסטו האבן א תירוץ זיך זיי מצער צו זיין אויף די ברכות וואס יעקב האט באקומען, דעמאלטס ופרקת עולו, וועסטו קענען אראפווארפן זיין יאך מעל צווארך פון אויף דיין האלז. ס'דא אסאך רמזים באשריבן אין די corners און די זאכן דא. ס'דא זייער א שארפע ווארט פון די רמת וואלי וואס זאגט אז ער זאגט אים אז דו וועסט וועלן דינען דעם אייבערשטן, ס'טייטש בני עשיו די גוים וועט עטס וועלן דינען דעם אייבערשטן, וועט עטס קענען נישט, וועט עטס עטס נישט האבן קיין, עטס וועט מוזן האבן א אידיש ברודער, יעקב'ס אייניקל, וואס דורך אים וועט עטס אנקומען צו נאך א יאשקעלע, עטס וועט מוזן, עטס נישט קענען straight גיין קיינמאל, עטס מוז אנקומען. דאס איז נישט שרייען היינט אז אז יאשקע איז א Palestinian. ניין ניין ניין. קען נישט. ער האט געמוזט אנקומען. ס'איז א זייער שארפע ווארט און ס'איז א באריכות מ'קען נישט אזוי זאגן סתם אין א clip אזוי. אבער לייג דריי stars אין דעם און מ'וועט איין טאג רעדן וועגן דעם. והיה כאשר תרד ופרקת והלך חרבך תחיה ויעש אויך תפלח ויעקד יעבור בנו יעל פסגו מאורייתא וסעד יניר מעל צווארך ויסתם עשו את יעקב על הברכה און עשו האט געהאלטן א פיינטשאפט א וואו א מיט דעם יעקב אויף זיין הארץ אלע ברכה אויף דער ברכה אשר ברך אביו וואס זיין טאטע האט אים געבענטשט, ויאמר עשו בלבו און ער האט געטראכט ביי זיך אין הארץ, נו נו, יקרבו ימי אוהב לאבי, איינמאל מיין טאטע שטארבט, והרגו את יעקב אחי, און איך וועל הרג'נען מיין ברודער יעקב. ונטר עשו לבבו ליעקב על ברכתו דברך אביו, ויאמר עשו בלבו יקרבו ימי אוהב לאבא ואקטל את יעקב אחי. ויגל לרבקה את דברי עשו בנה הגדול. ס'איז געזאגט געווארן פאר רבקה דורך דעם, דאס האבן מיר שוין געלערנט אין די זוהר, די שכינה האט עס געזאגט, יא. אדער א מלאך האט עס געזאגט, שטייט אין רשי ברוח הקודש הגיד לה, אז וואס? אז עשיו האט א האט א האט א פלאן דא, ותשלח זי גערופן ותקרא ותשלח זי געשיקט ותקרא זי גערופן ליעקב בנה הקטן צו יעקב איר זון קליינער זון, ותאמר אליו און זאגט פאר אים הנה עשיו אחיך מתנחם לך להרגך, דיין ברודער עשיו גרייט זיך דא און האט א פלאן דא דיך צו הרג'נען, ותכוון רבקה ית פגמא עשיו ברא רבה, שלח את כלה ליעקב ברא זעירא. ואמרת לי, הא עשו אחיך כמוה לך למקטלך, ועתה בני, יעצט מיין קינד, שמע בקולי הער צו מיין קול, וקום, שטיי אויף, ברח לך, אנטלויף פאר דיינעטוועגן, ווי זאל איך לויפן, ווי? אל לבן אחי, צו מיין ברודער לבן אין חרנה, גיי צום פעטער לבנ'ן. חיים ברי גבאי מנא, וקום אייזל לך, לבית לבן אחי לחרן. וישבת עמו ימים אחדים, זאלסט זיצן מיט אים אפאר יאר, עד אשר תשוב חמת אחיך, ווילאנג ער וועט זיך בארואיגן אביסל דיין ברודער. וכסייס יום יום זעיר עד סייס חמת אחיך, עד שוב אף אחיך ממך, ביז ווילאנג ס'וועט ביז וועט זיך צוריקקערן די כעס פון דיין ברודער פון דיר, און ער וועט ושכח און פארגעסן את אשר עשית לו וואס דו האסט געטון פאר אים, ושלחתי וועל איך מיט דעמאלט שיקן א שליח ולקחת משם, איך וועל דיך צוריקנעמען פון דארט, למה אשכל גם שניכם, פארוואס זאל איך פארוואגלט ווערן פון אייך ביידע, יום אחד אין איין טאג, ווייל אויב וועסטו הרג'ענען וועט אויפשטיין זיינע קינדער וועלן דיך הרג'ענען, איך פארלירן ביידע. און אין גמרא איז געשטאנען אז ס'איז געווען א נבואה, ווייל בעצם יעקב מיט מיט עשו זענען געשטארבן, נישט געשטארבן ממש אין איין טאג, די גמרא רעדט דארט וועגן דעם, ווייל ער איז געשטארבן א היבש אפאר טעג פארדעם, נאר ווען ער איז ארויפגעקומען קיין מצרים, ער איז געשטארבן אין מצרים יעקב, ער האט געבעטן בשבועה, געדענקסט פון יוסף, נעם מיך נישט, לאז מיך נישט דא בלייבן, נעם מיך ארויף קיין, מען רעדט באריכות ווען עס קומט צו די פרשה, אבער דעמאלטס עשו האט געטענה'ט אז אז די פלאץ דא וואס אברהם האט געקויפט איז פאר אברהם און שרה, יצחק און רבקה, און ער האט געטענה'ט איך בין דער בכור, יעצט גייט עס קומען פאר עשו מיט מיין ווייב, עס קומט נישט פאר יעקב דא, האט ער געזאגט אז האסט דאך א שטר אז דאס פארקויפט די בכור די דאס, ווי איז די שטר וואס איז געגאנגען נפתלי וואס איז געלאפן זייער שנעל איז צוריק געלאפן מורא'דיג שנעל, מיהאל געקומען דאכט זיך מיר לעם, וויאזוי איך הער איינער פון די איינער פון דן'ס קינדער, לעמעך, יחצל? איינער פון די חברה פון פון יוסף שפיל, חרש, און ער איז געגאנגען און ער איז געגאנגען, וואס גייט דא פאר? וואס גייט דא פאר? מען זאגט מען ווארט אויף זיידנס לוויה, מען לאזט די לוויה דא, נא, עשו, דו דו האלטסט אפ? געגעבן א פראסק אזא אזא פראסק אז א קאפ האט זיך אראפגעראלט, ס'איז אריינגעפאלן אין front פון יעקב, און ס'שטייט יעקב האט צעשמייכלט, און עס איז געבליבן אזוי אז עד היום טאקע עשו ליגט טאקע אין מערת המכפלה זיין קאפ. okay, עד עשו די קוקסט די אויך מנח ויסן שי יעצט לייב לייב אשתך ודבינו מדם למה אז כלל תברך יוסף חט ותאמר רבקה יצחק קצתי בחייך און פארעקלט פון מיין לעבן מפני בנות חת I guess די אלע smoking און די אלע דאס האט זיך פארעקלט פון איר but דאס מיינט מיינט זיך עבודה זרה אם לקח יעקב אשה מבנות חת אויב איך וויל נישט אז יעקב זאל נעמען א פרוי פון בנות חת כאלה אזוי ווי די וואס עשו האט געטון מבנות הארץ למה לי חיים אויב טוט יעדער טוט ער אזוי וואס האב איך פון מיין לעבן. אמרת רבקה ליצחק אקוס בחיים מקודם בנות חתוה אם לסב יעקב איצו בן בנות חתוה כאילן מבנות ערב למה לי חיים. ויקרא יצחק ליעקב, יצחק האט גערופן צום יעקב ויברך אותו האט אים געבענטשט ויצוהו האט אים באפוילן ויאמר לו האט אים געזאגט לא תקח אשה מבנות כנען זאלסט נישט נעמען א פרוי פון די בנות כנען. ויקרא יצחק ליעקב ברא יוסף ופקדו ויאמר לו לא תסב אשה מבנות כנען קום שטיי אויף לך פדן ארם גיי צו פדן ארם ביתה בתואל אבי אמך גיי צו די הויז פון בתואל די טאטע פון דיין מאמע, זיידי, וקח לך משם אשה און נעם פון דארטן א פרוי מבנות לבן, אחי אמך פון דיין פעטער לבן, האט גוטע טעכטער, גיי נעם פון דארטן, קום אייזלע פדן ארם, בית בתואל אבי לאמך, וסב לה מטעם איצא מבנות לבן אחי דאמך, וקל שדי יברך אותך און גאט זאל דיך בענטשן, ויפרך זאל דיך פארמערן, ויעל דיך פרוכטבארן, וירבך און זאל דיך פארמערן, וישא לקהל עמים, און זאל זיין א פארזאמלונג פון פעלקער, ואל שקי יברך יוסך ויפשינך ויסגינך, תהלך אינש השבטים ויתן לך את ברכת אברהם, און דער אייבערשטער זאל דיך געבן די ברכה וואס אברהם האט געגעבן לך פאר דיך, ולזרעך פאר דיינע קינדער איתך מיט דיך, לרשתך זאלסט ירשן את ארץ מגוריך די לאנד פון דיין פון די פון די פון די וואו דו האסט זיך באזעצט, אשר נתן אלקים לאברהם וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר אברהם. ויתן לך את ברכת לאברהם לך ולבנך עמך למעשה יעשה למסך די היה השם לאברהם. וישלח יצחק את יעקב און יצחק האט גערופן דעם געשיקט דעם יעקב וילך פדן ארם געגאנגען צו פדן ארם אל לבן בן בתואל בן ארמי צו לבן בן בתואל ארמי אחי רבקה די ברודער פון רבקה אם יעקב ועשו די מאמע פון יעקב און עשו. שלח יצחק את יעקב ויאזל לפדן ארם לבית לבן בן בתואל ארמי ארמאה אחי דרבקה אמה יעקב ועשו. וירא עשו כי ברך יצחק את יעקב. עשו האט געזען אז יצחק האט געבענטשט דעם יעקב ושלח אותו פדן ארם, און האט אים געשיקט קיין פדן ארם לקח לו משם אשה צו נעמען פון דארטן א פרוי, בברכו אותו און געבענטשט, ויצוה לו לאמר האט אים באפוילן אזוי, לא תקח אשה מבנות כנען, אז ער זאל נישט נעמען קיין פרוי פון בנות כנען, האט ער פארשטאנען אז זיין טאטע איז אנגעווייטאגט אויף אים, ויחזו עשו וירא ברוך יצחק את יעקב ושלח אותו לפדן ארם, למיתב ליה מטעמא איצא מדברך יוסף, ויפקד עליה למימר לא תסב אשה מבנות כנען. וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, און יעקב האט צוגעהערט צו זיין טאטע און זיין מאמע וילך פדן ארם און ער איז געגאנגען צו פדן ארם. און דאס האט ער אלעס געהערט, ויקבל יעקב מן אביו ומן אמו ויאזן לפדן ארם, וירא עשו און עשו געזען כי רעות בנות כנען בעיני יצחק אביו, אז די בנות כנען זענען הייסן א שלעכטע זאך אין די אויגן פון יצחק זיין טאטע, וחזה עשו הרי בישין בנות כנען בעיני יצחק אביו, וילך עשו אל ישמעאל, איז ער געגאנגען אזוי, ער איז געגאנגען צו ישמעאל, די פעטער ישמעאל, ויקח, און ער האט גענומען דארטן נאך ווייבער, את מחלת, את מחלת בת ישמעאל, מחלת די טאכטער פון ישמעאל, בן אברהם, די זון פון אברהם, אחות נביות, שוועסטער נביות, על נשיו, נאך מער פון זיין ווייב, לו לאשה, פאר אים פאר א ווייב. אז עשו לבת ישמעאל, און סיי ווי את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות לנביות, על נשוי לי לאיתי. ק ו פסוקים, 106 פסוקים. יעצט גייען מיר גיין, די מפטיר האבן שוין געענדיגט, נישט נאר נעכטן, נאר אייערנעכטן, נאר וואס ווען ווען ס'איז צו קורץ, לייגט מען צו א שטיקל. so די נעכטיגע שטיקל איז נישט נאר חלק פון די מפטיר, מען האט עס צוגעלייגט, מען זאל גיין ווייטער, אז מען זאל קענען האבן פון די נעכטיגע. but מען האט שוין געלערנט די גאנצע זאך, so איך וועל עס איבערלאזן יעצט פאר שבת, ווען מיר עס איבערחזר'ן וועט יעדער מיטהאלטן וואס איז פארגעקומען, אז מלאכי זאגט מוסר פאר אונז, פאר די פאר די כהנים זענען געווען corrupt און מען זאל טון די ריכטיגע זאך. יעצט גייען מיר לערנען מקוואות די משנה, און איך גיי עס זאגן יעצט ווייל אונז באלד דארף מען שוין ארויסגיין פון דא, so איך גיי עס זאגן יעצט, און איך נעכטן האב איך האב איך באקומען צוריק feedback פון איינער פון רבי יואל רוט'ס מענטשן אז ס'איז אוודאי ס'איז פון ר' נחמן שטייט עס אבער ס'שטייט נאך פון פריער, די של"ה הקדוש זאגט עס, און און ווי נאך, איך דארף עס נאכקוקן, איך וועל שוין next מאל זאגן, אז זאגן משנה איז א גרויסע ענין, נישט סתם אלס א שיינע סגולה, נאר ס'איז ממש, ס'ווערט גערעכנט אזוי ווי מ'לערנט עס געהעריג בעיון, און ס'האט מורא'דיגע סגולות אין דעם. so זאל דאס זיין לעילוי נשמת מיין ברודער שלום ברוך בן יוסף יחמאל. זאגט די משנה מקוואות פרק ו', כל המעורב למקווה כמקווה. אביסל טראפקעלע אריינווארפן אביסל, זעסט מ'זאל נישט סתם אזוי זאגן א געזאגעכטס, אז אז basically עס איז דא א מקווה, מ'דארף טובל'ן אין די מקווה, right? so וואס איז טאמער מ'גייט אין א מערה, מ'זאל אמאל גיין אין א קוואל אין מעיין אין ארץ ישראל, מ'גייט טובל'ן, ס'האט א שטיקל דא א שטיקל דא, so אלע וואסערן אפילו דא די קליינע corner דא, וואס דא איז נישטא קיין טיפע מקווה, but איך וויל אריינלייגן א נאדל צו טובל'ן דא, די וואסער איז אזוי פיצי א קליינע זאך, הייסט עס אויכעט, שלום, הייסט עס אויכעט א כשר'ע מקווה, ווייל כאטש ס'איז נאר א חלק דא, וויבאלד ס'איז א part פון די גאנצע זאך. כל המעורב למקווה, וואס איז נאר אריינגעמישט אין מקווה, כמקווה. חורי המערה וסדקי המערה, מטביל בהם כמו שהם. מ'קען איינטונקלן דארטן, עקרות המערה, אין מטבילין. אונטער דעם איז טובל'ט מען נישט, ווייל אלא אם כן נותנין נקיבה, כשפופרת הנוד, וואס איז א size, אויב ס'איז connected. אמר רבי יהודה אימתי, בזמן שהיא מעמדת עצמה. אבל אם אינה מעמדת עצמה. מטבילין בה כמו שהיא. משנה בית, דלי שימלא כלים והטבילן, הרי אלו טהורים, ואם לא טבל, עד שיהיו מעורבים כשפופרת הנוד. ג. שלושה מקוואות בזה 20 סאה, ובזה 20 סאה, ובזה 20 סאה, במים שאובין. והשאוב מן הצד, וירדו שלושה וטבלו בהן, ונתערבו, המקוואות טהורים והטובלים טהורים, היה שאוב באמצע וירדו שלושה וטבלו בהם, ונתערבו, המקוואות כמו שהיו, והטובלים כמו שהיו. ד. הספוג והדלי שהיו בהן שלושה לוגין מים ונפלו למקווה. לא פסלוהו, שלא אמרו, אלא שלושה לוגין שנפלו. השידה והתיבה שבים, דאס איז א גרויסע קאסטן אדער א קעסטל וואס ליגט אין די ים אין א כשר'ע וואסער, אין מטבילין בהם, אלא אם כן היו נקובין כשפופרת הנוד, אויב ס'איז געווען connected, כשפופרת הנוד מיינט צו זאגן די size וואס איז אזוי גרויס ווי צוויי פינגערס אזוי, ווען מ'לייגט אריין אין די לאך אזוי, מ'דרייט עס די size. רבי יהודה אומר, בכלי גדול ארבעה טפחים ובקטן ריבוע, אם היה שק או קופה מטבילין בהם כמו שהם. מפני שהמים מעורבים, היו נכנסין תחת הצינור, אינם פוסחים את המקווה, אינם פוסלין את המקווה, אלא מגדילין אותם וממלאין אותם כדרכם. גיסטרא שבמקווה והטביל בה את הכלים טהורים בטומאתן אבל טמאין על גב כלי חרס, אם היו המים צפים על גביו כל שהם טהורין. מעיין היוצא מן התנור ויורד וטבל בתוכו, הוא טהור וידיו טמאות, אם היו על גביו רים ידיו, אף ידיו טהורות. עירוב מקוואות כשפופרת הנוד, כעוביו וחללו כשתי אצבעות חוזרות למקומם, ספק כשפופרת הנוד וספק כשאינו כשפופרת הנוד פסולה, מפני שהיא מן התורה. וכן כזית מן המת, וכזית מן הנבילה, וכעדשה מן השרץ, כל שיעמוד כשפופרת הנוד במטה. רבי שמעון בן גמליאל אומר כל שבהן בריאת המים טהור. מטהרין את המקוואות העליון מן התחתון, והרחוק מן הקרוב, כיצד? מביא סילון של חרס או של עפר, ומניח ידו תחתיו עד שיתמלא מים, ומשאבו ומשיקו האף ומשיקו אפילו כשערה. דיו. היה בעליון ארבעים סאה ובתחתון אין כלום, ומעלה בכסה ונותן לעליון, עד שירדו לתחתון ארבעים סאה. כותל שבין שתי מקוואות שנסדק לשתי מצטרף, ולעירוב אין מצטרף, עד שבמקום אחד כשפופרת הנוד. רבי יהודה אומר, חילוף הדברים, נפצו זה מתוך זה על רים, כקליפת השום, והרוחק כשפופרת הנוד. הוא עובר כשבמרחץ בזמן שבאמצע פוסל מן הצד, אינו פוסל. מפני שכמקווה סמוך למקווה דברי ר' מאיר. חכמים אומרים אם מקבלת הוא אמבטיה רביעית עד שלא יגיע לאבק כשר, ואם לאו פסול. רבי אלעזר בן רב צדוק אומר אם מקבל אבק על שיהיה פסול, המטהרת שבמרחץ התחתונים מלאה שאובין והעליונים מלאה כשרים, אם יש כנגד הנקב שלושה לוגין פסול. כמה יהא בנקב והיה בו שלושה לוגין אחד משלושה מאות ועשרים לבריכה, דברי רבי יוסי ורבי אלעזר אומר אפילו תחתונים מלאה כשרים והעליונים מלאה שאובין, ויש בצד הנקב שלושה לוגין כשר, שלא אמרו אלא שלושה לוגין שנפלו. זאגט די גמרא. באנשים תקצץ. ס'איז דא, אז די גמרא רעדט דארטן, אז א פרויען זאלן זיין אנגעווארנט אז זיך אייביג טשעקן אז זיי זענען ריין, און ממילא קומט צו אז זיי, אז זיי, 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 זייער האנט קומט צו צו א פלאץ ווי מ'דארף טשעקן צו ס'איז ריין. נאו, מענער קענען אויך טשעקן אויב זיי זענען ריין, זיי זענען נישט קיין בעל קרי, זאגט ער ביי מענער, ניין, מענער דארפן נישט טשעקן און דארפן נישט זיין busy מיט דעם, אויב יא, תקצץ, ווערט אפגעהאקט זייער, זייער האנט. איבעיא להו, האט דער בוי, בני ישיבה איבעיא געפרעגט, דינא תנן אדער לתיתה תנן? אז מ'לערנט א דין אז מ'דארף אפהאקן די האנט איינער וואס וואס כאפט אן דארטן, אדער לתיתה, ס'איז א ס'איז א קללה, ס'איז אזוי ווי איינער וואס כאפט אן, at the end האקט ער אפ זיין זיין האנט, ס'איז אזא מין זאך. זאגט, דינא תנן, איז עס אזוי ווי א דין כי הא דרב הונא, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט קוץ ידא, איינער וואס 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 ער גנב'עט זאל מען אפשניידן זיין האנט, או לתיתה תנן, אז ס'איז א ס'איז אזוי ווי א סתם א קללה. תא שמע, קום אהער, דתניא צום געלערנט רבי טרפון אומר, אז רבי טרפון זאגט יד לאמה, אז מען לייגט צו די האנט ביי די ביי די אמה, תקצץ ידו על טבורו, זאל מען אראפ האקן זיין הענט אויף זיין טבורו, טבורו איז basically ווי מען רופט אין ענגליש די belly button, זאל מען אראפ האקן אויף אויף דעם, אמר לו, ישב לו קוץ בכריסו לא יטלנו, אז טאמער האט ער א א א א שפענדל אין זיין לא יטלנו זאל נעמען אמר להם לא, ווייל די כריסו נבקעת און זיין אבער זיין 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 בויך וועט ווערן צושטאכן און צוריסן דארטן, אמר להם מוטב תבקע כריסו איז ענדערש צו צוברעכן ואל ירד לבאר שחת און זאל נישט גיין לבאר שחת, נאר וואס איך וויל אויסברענגען אביסל דא פון מיין אייגענע פשט איז, אז די תורה וויל דיך צוריקהאלטן ביים מענטש פון אריינפאלן אין שרעקליכע addictions און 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 א פלאץ ווי ס'איז distract און נעמט אוועק ווי ס'שטייט שוין אלע זאכן, ס'ברענגט צו עניות, א מענטש פאלט אריין דארטן, ער קען זיך נישט ארויסראטעווען, אז מ'איז צוגעוואוינט אז מ'געוויינט זיך צו אז נישט צו זיין אין די געגנט איז עס א healthier לעבן, מ'האט א מער א productive לעבן, מ'קען זיין, מ'קען ווערן רייך, מ'קען, אלע זאכן וואס שטייט אין די תורה, אלע זאכן וואס שטייט אין די גמרא איבעראל, so די תורה וויל אפהיטן אז מ'זאל נישט צוקומען, לייגט ער א גדר, גיי נישט צו מיט די האנט אפילו דארטן, ענדערש האק אפ דיין הענט ווי איידער פארלירן ביי צו ווערן באר שחת און פארלירן די, קוק אויף די investment דא, basically, in other words, נעם די priority זאל זיין אז זאלסט זיך אפהיטן. אי אמר בשלמא דינא תנן, היינו דאמר ולא כריסו נבקעת. אויב זאגסטו אז דאס איז א, גאנץ זיכער אויב דו זאגסט אז עס איז א דין, פארשטיי איך פארוואס זאגסטו כריסו נבקעת, מ'מוז לייגן דארטן האקט מען אזוי. אי אמר לתיתה תנן, אויב ווילסטו מיר זאגן ס'איז א ס'איז א שעלטן, מאי כריסו נבקעת, פארוואס זאל מען, וואס דארף מען צוברעכן דא די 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 זיין בויך? אלא מאי דינא, אלא מאי, מוזטו זאגן אז דינא דינא תנן, לא סגי, דינא תנן לא סגי דלאו על טבורו, אלא הכי קאמר רב טרפון, כל המכניס ידו למטה מטבורו תקצץ, איינער לייגט אראפ זיין הענט אונטער זיין טבור, תקצץ, אמר רב טרפון, ישב קוץ בכריסו לא יטלנו, טאמער עס פאלט אים אריין דארטן א א שפענדל זאל ער נישט נעמען, אמר להם לא, והלא כריסו נבקעת, אבער זיין דאס גייט זיך צורייסן, אמר להם מוטב תבקע כריסו ואל ירד לבאר שחת, זאל נישט נכשל ווערן פון די אלע עבירות וואס ס'ברענגט צו צו די ערגסטע זאכן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, נר של שבת, אז בעצם אלע מצוות זענען בעצם געזאגט געווארן פאר מענער, פרויען האבן נאר certain מצוות, מצוות שהזמן גרמא, יא. so איז דא, אבער נאכדעם איז דא א איין, איז דא דריי מצוות זענען געזאגט געווארן ממש פאר פרויען only. און די איינע פון די מצוה איז נר של שבת. נר של שבת לנשי עמא קדישא איז געזאגט געווארן פאר פאר פרויען פון די פון די הייליג פאלק, איז יהויות להדלקה אז זיי זאלן, ס'איז געגעבן געווארן זיי זאלן עס אנצינדן. וחבריא, און די און די תנאים, די חבריא האבן שוין, האמרי האבן שוין געזאגט, דאיהי כבתה בציונא דעלמא. איז חיסוש לי, אז די טעם פאר דעם איז ווייל חוה איז געווען שולדיג ביי די ביי די חטא עץ הדעת, און זי געברענגט טויט אויף די וועלט, און זי געברענגט darkness אויף די וועלט, איז די תיקון איז אז אלע פרויען זאלן צינדן לעכט. שפיר, דאס איז שיין. אבער, קומט אריין די זוהר, די זוהר זאגט, אבל רזא דמלה, ס'דא א secret אין דעם, א positive beautiful זאך. עס איז נישט נאר וועגן די darkness און דאס, ס'איז פונקט ס'איז נאך א שטארקע שטארקער. היי סוכת שלום, אונז האבן שוין גערעדט אז שבת קומט אריין סוכת שלום. סוכת שלום איז א בחינה פון שכינה. היי סוכת שלום מטרוניתא דעלמא איז די queen פון די וועלט. די שכינה איז די queen פון די וועלט. נאר די queen פון די וועלט האט אין זיך אלע נשמות, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט אלע נשמות די סדר קומט אריין, ס'הייסט אין די סוכת שלום ליגט אלע נשמות, און דאס גייט און פארברענגט די נשמות אין די וועלט, ברענגט די ליכטיגקייט אויף די גאנצע וועלט. איז ממילא ווער represent די שכינה, ווער represent די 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 queen אין יעדע אידישע שטוב? די מאמע. די פרוי represent די אידישע queen. די אידישע שבת המלכה, די, so זי איז געשטעלט געווארן, די ברענגען אריין די ליכטיגקייט. די ברענגען אריין די ליכטיגקייט, וואס הייסט נישט ליכטיגקייט? ס'איז נר השם נשמת אדם. די נשמות וואס אלע, וואס די, יעדע מאמע, אידישע מאמע האט נשמות אין זיך אויכעט, וואס ברענגט אראפ די וועלט. און די מאמע, די מאמע פון די וועלט, די שכינה הקדושה, האט אלע נשמות. so די וואס די וואס צינדט אן די נשמות, איך האב שוין אמאל געזאגט דאס, אין חבד איז מען זייער מקפיד אייביג טאקע, צו יעצט איז דא רעדט אין חבד, מען גייט ארום אויף די גאסן, אזוי ווי מען בעט מענער זאלן לייגן תפילין און טון א מצוה, מען טרעפט פרויען געבט מען זיי צוויי לעכט, צינדן צוויי לעכט ערב שבת, און איך האב שוין געזען מורא'דיגע זאכן, אינטערעסאנטע זאכן וואס מען אנדערס מאל רעדן, יעצט יאגט מען זיך, אבער דערמאנסט מיך צוריק, מיר רעדן וועגן די נר שבת, but דא זאגט ער אזוי אז היי סוכה שלום מטרוניתא דעלמא איז די queen פון די וועלט, ונשמתין דאינון בצינעא עילאה בה שריא, און דארט געפינען זיך אלע נשמות, ווייל דא וועגן דעם מטרוניתא בעי לאדלקא די queen פון די משפחה, די אידישע מאמע, זי דארף צינדן די לעכט, דהא בדוכתא אתאחדת ועבדת עובדהא. ווייל אין איר פלאץ ליגט ליגט עס און זי דארף מאכן די מעשה, ואיתתא בעיא בחדוה דליבא, און א פרוי דארף עס טון מיט א מורא'דיגע שמחה, ווייל זי האט די honor, די כבוד פון ברענגען ליכטיגקייט אויף די וועלט, לאדלקא בצינעא דשבת, און צו אנצינדן די צו אנצוצינדן די נר פון שבת, so די ליכטיגקייט פון שבת, ס'שטייט זכור שטייט ושמר, שמר מיינט צו זאגן preserve, preserve אפילו ס'ווערט שוין ליכטיג בלייבט נאך אלץ ליכטיג, אפילו ס'ווערט טונקל בלייבט נאך אלץ ליכטיג. מען ברענגט מען preserve ט אריין די light אריין אין שבת אריין, און איך האב עס אמאל געזאגט אזוי imagine מען מאכט אן animation פון די גאנצע וועלט, און ווי מען צינדט א פרוי לעכט געט א צינד אן א light, טוק טוק טוק, קוק אן פון דערווייטענס קוק אן די globe דרייעט זיך, כ'ווייס נישט אויב איינער טויגליכער קען דאס מאכן, אז ס'שיינט אויף די גאנצע globe און ס' light אויף ווי ס'דא אידן שיינט עס אויף. מורא'דיג, ווען מ'טראכט אריין פון די פון די פערספעקטיוו, קוק אן וואס אלע חבד houses איז דא יעצט געווען שלוחים, 6000 שליחים שלוחים זענען געקומען, יעדער איינער האט דארטן אונטער זיך פרויען וואס זיי זיי וואלטן אן דעם נישט געלייגט קיין קיין צינדן קיין שבת לעכט, so דאס איז זיי צינדן אן די וועלט, זיי באשיינען און באלייכטן די וועלט, און אזוי ווי ס'דרייעט זיך און ווי ס'קומט אן שבת, אזוי ווי להבדיל ווען ס'קומט New Year's האבן זיי fireworks, ס'הייבט זיך אן פון אסטרעליע New Year's, זאגט מען אה די fireworks האט זיך יעצט אנגעהויבן דא, און יעצט הייבט זיך עס אן דא, און יעצט און דארט, מען ווארט נאך, אין קענעדע ווארט מען נאך, און נאכדעם דא, אזוי פלוצלינג זעט מען ווילאנג די גאנצע וועלט פלאקערט אויף אזוי, ס'איז אלעס נאר נאכצומאכן וואס אונז האמיר, אונז האמיר נאך אסאך שטערקער ווי fireworks, אונזער light שיינט אויף, און ס'באלייכט, און ס'קומט, ס'קומט פון די שכינה ביז די קליינע, די human being, די מאמעלע, די אידישע מאמע, וואס זי צינדט אן פון אונטן און ס'צינדט אן פון אויבן. יעדעס מאל די switch איז אונטן, צינדט אן פון אויבן. דא דא א קליינע switch, but אויבן די גאנצע זאך צינדט זיך אן אזוי. עס איז א beautiful beautiful זאך דאס. ממילא דארף זי עס טון מיט א שמחה בחדוה דליבא ורעותא מיט א מיט א desire לאדלקא בצינעא קדישא בצינעא דשבת צו קענען אנצינדן די לעכט פון שבת. דהא יקרא עילאה הוא לה. ס'איז א מורא'דיגע כבוד פון דאס, above, ס'איז א כבוד פון אויבן. איז זכי' רב לגרמא, ס'איז א גרויסע ריזיגע זכות פאר דעם פאר איר למזכה למזכה לבנין קדישין, מען דורך דעם זוכה צו גוטע הייליגע קינדער, דיהיון בצינעא בעלמא, וואס זיי זאלן זיין נרות, ליכט באלייכטן די וועלט, באורייתא אין די תורה, זאל זיין באלייכטן אין תורה, ובדחלתא און מיט יראה. וישגון שלמא בארעא און זאלן ברענגען peace אויף די וועלט, דורך די ליכטיגקייט ברענגען זיי שלום אויף די וועלט, ויהבת לבעלה ארחא דחיים, און זיי געבן פאר איר זייערע מענער א אורך חיים מיט א גוטע לאנגע לעבן, בגין כך בעי לאיזהרא וועגן דעם דארף מען זייער שטארק נזהר זיין אז זאלן צינדן לעכט אויף שבת, וועגן דעם צינדט מען אן נאך א לעכט פאר יעדע קינד, נאך א לעכט פאר יעדע קינד, און מען ס'איז א די גאנצע פאר די מאן, קודם האט מען צוויי, פאר די מאן און די ווייב, טאקע אין חבד ווען מען געבט פאר די פרויען די single צינדן נאר איין לעכט, ווען מען האט חתונה צינדט מען צוויי, ווען מען האט נאך א קינד צינדט מען נאך איינס, וועגן דעם איז דא די אלע די אלע לעכט צינדט מען פאר אלע נשמות. so תא חזי, קום און זע, שבת ליליא ויומא, שבת איז דא ביינאכט און ס'איז דא א בייטאג, ס'איז דא א זכור ושמור, ס'שטייט צוויי מאל די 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 מתן תורה, איינמאל אין יתרו און איינמאל שפעטער אין ואתחנן, ווי? so איינמאל שטייט זכור את יום השבת לקדשו און איינמאל שטייט שמור יום השבת, זאגט ער איהו כחדא, ס'sound ווי צוויי אנדערע זאכן but ס'איז עכט אלעס איינס. פארוואס? און אזוי ווי מפרש געווען, ווייל דא כתיב ווייל ס'שטייט זכור את יום השבת לקדשו, כתיב שמור את יום השבת, זכור לדקירה, זכור איז מיינט מען צו זאגן אז דער זכר דארף האלטן שבת און אריינברענגען זיינע כוחות, און שמור איז לנקבה, אז זיי זענען preserve ן, זיי ברענגען אריין די light פון שבת, וכולהו חד אבער אלעס איז איינס, בעצם זאגט ער על פי קבלה basically, זכר איז מרומז צו תפארת, און נקבה איז רומז צו מלכות, און די לילה איז אויך רומז צו מלכות, און די יום איז רומז צו תפארת, און אלעס איז בחדא אחת, אלעס איינס, אזוי ווי האבן שוין געזאגט פארדעם, אז דורכאויס די טאג, דורכאויס די וואך, צופרי זאגט מען גוט מארגן, און מיטאג זאגט מען גוט מיטאג, goedemiddag, אין די נידערלאנד זאגט מען goedemiddag. ווייל די דזשין ווערט א ח, און און גוטע נאכט, און אין Greek זאגט מען καλημέρα, καλησπέρα, צופרי, ביינאכט, בוקר טוב, יום טוב, לילה טוב, ערב טוב. אבער שבת זאגט מען נאר גוט שבת, נישט קיין חילוק ביינאכט, בייטאג, שבת שלום, ס'איז סוכת שלום, ס'איז א אנדערע מהלך, ס'איז א אנדערע אנדערע נייע בחינה, ס'איז above time און above space, ס'איז אלעס איינס, כולו כאחד. זכאה וואויל איז אין ישראל די אידן חכאה, זייער חלק די קודשא בריך הוא אדוואי ואסכנתי', ס'איז א גורל, אונז זעמיר אונז זעמיר די part, אונז, דער ריזיגער אייבערשטער האט די גאנצע חשבון וואס ער טוט, און ער האט אונז אויסגעוועלט, אונז זאל מיר צינדן די לעכט, און אונז זאל מיר זיך פרייען מיט אים, און אונז זאל מיר זיין א חלק פון די ליכטיגקייט. עלי כתיב, אויף דעם שטייט די פסוק אשרי העם שקראו אשרי העם שהשם אלוקיו, וואויל איז פאר אונז וואס דער באשעפער איז אונזער אונזער גאט. זאגט די הייליגע הלכה רמב ם הלכות שבת, מותר להתחיל במלאכה בערב שבת, מען מעג אנהייבן א מלאכה אויף ערב שבת אף על פי שאינה נגמרת מאליה בשבת כאטש עס איז ענדיגט פון זיך אליינס, למשל מען צינדט אן א pipe פאר א צו אנזייען צו צו א וואסער וואס הייסט נאר א sprinkler system אדער וכדומה. אף על פי שאינה נגמרת מאליה, שלא נאסר עלינו לעשות מלאכה אלא בעצמו של יום, אבל כשתעשה מלאכה מעצמה בשבת מותר לנו ליהנות במה שנעשה בשבת מאליו. כיצד? פותחין מים לגינה, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, מען עפנט אויף די וואסער אין די גארטן ערב שבת, עם חשיכה נאך פאר ס'איז טונקל, והיא מתמלאת והולכת כל היום כולו, ס'פילט זיך אן און צוריק, און מניחים מגמר תחת הכלים, מען לייגט אזעלכע בשמים אויף אונטער די כלים, והם מתגמרין והולכין כל השבת כולה, אדער מניחים קילור על גב העין, מען לייגט ארויף א, וואס איז א קילור? א. א medicine פאר שבת אויף די טראפן אויף די אויגן, און ס'ארבעט, ס'האט, ס'איז progressive אריין, וספלנית על גבי המכה אדער א special bandage, און מתרפאין ס'היילט זיך והולכין כל השבת כולה, ושורין דיו וסמנין עם חשיכה, והן נשרין והולכין כל השבת כולה, ונותנין צמר ליורה, ואונין של פשתן לתנור, והן משתנין והולכין כל השבת כולה, ופושטין מציץ לחיה ולעופות, מ'קען אויסשטעלן א פאנג א א א וויאזוי הייסט עס נאר א א net פאר די חיות פאר די עופות פאר די פיש עם חשיכה והן נצורין והולכין כל שבת כולה וטוענין בקורת בית הבד בגיל הגס עם חשיכה מען לייגט אריין אין די oil like אין אזא אין אזא press און ס'נעמט צייט מען לייגט די מער ס'וועגט אראפ קוועטשט זיך ארויס נאך און נאך ס'נעמט צייט so מ'קען עס מאכן פאר ערב שבת לאזן שבת קוועטשן און דאס והמשקין זבים והולכין כל השבת כולה ומדליקין את הנר מען צינדט אן א לעכט פאר דעם אויס א מדירה אדער א פייער בערב פאר שבת, ווי די לעיק איז עס ברענט והולכת כל השבת כולה, אדער מניחין קדירה על גבי אש מען קען לייגן א טאפ אויפן פייער או בשר בתנור או גבי גחלים והן מתבשלין והולכין כל השבת כולה ואוכלין אותו בשבת, ויש בדבר זה דברים שאין אסורים, מען דארף וואטשן כדי שמא יחתה בגחלים בשבת. יעצט מוסר, תפארת הקודש, ס'איז אויך פון די זעלבע ר' שלמה בן ר' ישראל, וואס ער האט געשריבן אויף מפטיר, דא שרייבט ער אזוי, המתקדש עצמו בימי חול, יוכל בנקל לקבל אור קדושת שבת, אז וויאזוי מען גרייט זיך אן א מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, די idea אז מען רייניגט זיך די גאנצע וואך, די 6 טעג פון די וואך, דעמאלטס האט מען א אנדערע שבת, א מענטש וואס גייט דורך א וואך, 6 טעג פון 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 שוועריקייטן, דעמאלטס קען ער נישט געהעריג זוכה זיין צו די אור פון שבת אזוי גוט, אבער איינער וואס גייט דורך די 6 טעג פון די וואך און ער פילט ממש עס clean, אה, עס קומט אריין שבת איז אן אנדערע שבת. המתקדש עצמו בימי חול, די ששת ימי חול, די 6 טעג פון די וואך, יוכל בנקל לקבל אור קדושת שבת, כי קדושת שבת היא קדושה עליונה מאוד, עס איז א beyond, עס איז א העכערע שבת, אור האצילות, עס קומט פון א העכערע פלאץ, ואי אפשר לאדם להשיגה, א מענטש קען נישט משיג זיין די קדושת שבת געהעריג, עס איז נישט סתם געפילטע פיש מיט חריף, עס איז עפעס העכער ווי דעם, מפני שהוא מלובש בששת ימי החול, עס איז אלעס מלובש אין די ששת שהשולט בו ל"ט מלאכות, די ל"ט מלאכות זענען שולט אין די זעקסטע פון די וואך, והוא משל לבגד שנפל בו כסומם בן שמן וכיוצא, שאם לא ירחץ וילבן כראוי, אויב גייסטו נישט וואשן געהעריג די דאס, די בגד לא יוכל לקבל שום צבע, העט עס נישט קענען מקבל זיין קיין שום color, so מוז קודם גוט אויסוואשן, וגם כן משל לאדם שהוא בחושך, א מענטש איז אין די פינסטערניש, מען רעדט אמאל וועגן museum of the blind, יא, שאם יצא לאור ער גייט ארויס גלייך צו די ליכטיגקייט ויקבל אור השמש בתוקפו, און ער גייט ארויס אין די זון, קען ער גארנישט זען, ס'ווערט אים טונקל זיין אויגן, יחשך עיניו ולא יהנה ממתיקות האור, כן הבא לקבל אור שבת ונפשו מלוכלכת מזוהמת בטמא עוונותיו, ער קומט פארשמוצט, ער גייט א קומען אריין שבת, ער קען עס נישט מקבל זיין, שאין הנשמה שולט בו, כי אין לה מקום לבוא, כמו שכתוב ותיקונם, לעשות השבת לדורותם, זכאי יהא מאן דמתקן לדירה בנאה בליביה וכיילנא בעבורם דיליה, ער גרייט זיך אן, זיין זיין דירה, זיין אברים, ואיש הנאה בנשמתיה, בגינה שערי שכינתא עילאה, די נשמת כל חי עד כאן לשונו, זיי מפרש וואס מיינט דירה, וואס הייסט דירה נאה בליביה, היא טהרת המחשבות, כל ימי חול, דאס איז די דירה ווי די ווי דיין נשמה וואוינט איז דיינע מחשבות, so מען רייניגט עס א גאנצע וואך, ואיש הנאה בנשמתיה, היינו נשמה שבשעת ימי חול, שלא יהיה פגימה, על ידי זה זוכה שתשרה עליו נשמה יתירה בשעת הבאה בשכינה, ותיקון המחשבה היא על ידי התורה וכוונת התפילה. אז מען לערנט תורה מיט כוונת התפילה, איז א תיקון פאר אלע מחשבות, כי הנשמה היא מעולם המחשבה, ותיקונה וקישוטה, ויופיה, די jewelry און די makeup פון די נשמה איז, מה שאדם עושה על ידי מחשבתו, וואס ער טוט מיט זיין מחשבה, דורך דעם וואס ער זיצט און לערנט און ער טראכט וועגן די זאכן. וזה שכתוב תעבוד רצונו לומר, שתהא מדריגת עבד, לעבוד לרבו, וואס הייסט א עבד? ער דינט זיין האר בתפילה, הנקראת עבודה, אין זה עבודה שבתפילה. בכל מיני עבודות שם המצוות, ואז ביום השביעי שבת לה' אלקיך, דעמאלטס קומט א שבת, והרוויח בזה, דעמאלטס וועט מען מרוויח זיין פון דעם שבת, שכאשר יבוא יום השבת, יהיה לו נקל טהרת המחשבה, עס וועט שוין זיין גרינג, כל הקדושות שנראה געווארן ביום השבת, יהיו נקלים לו לעשותם, אלעס וועט זיין גרינג אנצוקומען גם אחר כך בימי החול, אזוי ווי נאכדעם. ברוך השם לעולם אמן ואמן גוט שבת.